Klube Voleibol Amizade lakon hasoru nia adversáriu, Klube Voleibol Matebian, ho skor 0-3, iha kompetisaun Liga Voleibol Timor-Leste. Kompetisaun Liga Voleibol de Timor-Leste, segundu divizaun iha époka sestu 2026, entre Klube Voleibol Matebian kontra Klube Voleibol Amizade, realiza iha kampu voleibol Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu Nasionál Dili, iha loron Domingu, loron 9 fulan Agostu tinan 2026. Iha jogu entre klube voleibol husi klube rua ne'e, jogadór sira halimar ho maneira jogu ne'ebé di'ak no hatudu tékniku jogu bonitu ho smash, passing no block, atu hatudu ba ema ne'ebé maka asiste jogu ne'e katak klube ne'ebé maka joga di'ak liu. Iha primeira parte jogu entre Klube Voleibol Matebian kontra Klube Voleibol Amizade, klube ne'ebé maka sai manán-na'in maka Klube Voleibol Matebian ho skor 25-18. Iha segundu parte jogu entre Klube Voleibol Matebian kontra Klube Voleibol Amizade, klube ne'ebé maka sai manán-na'in maka Klube Voleibol Matebian ho skor 25-21. Iha terseira parte jogu entre Klube Voleibol Matebian kontra Klube Voleibol Amizade, klube ne'ebé maka sai manán-na'in maka Klube Voleibol Matebian ho skor 25-16. Ho rezultadu ne'e hatudu katak Klube Voleibol Matebian maka sai manán-na'in hasoru nia adversáriu Klube Voleibol Amizade ho skor 3 a 0. Leo Gonçalves, STL News.